Alo. Awushena msosha. Ya mina no tilunghisela ni lava ku twa swa ku hi endla njhani, ni ta la u nga koho kumbe hi ta hlangana kwihi? Loko swi tsandza leswi ni nga ku fonela swo tolo, a ni fona hi ntiyiso ya mi hinkwayo, mbilu ya mi hinkwayo futhi, porque mini wa xibuti we wa ka hokwe. So loko swi tsandza ku ve ni hi vona na mina wehe, swi ta lava ku loko ni pfuka la na mentra a kauzi a kumando se va ta ku lava, va ta ku vita phela, hi ta hlangana laha hi ta kota ku khuluma timhaka tribunal, makwenu wa mina. Makwenu wa mina msoxwa, lexi ni vavaku mina u ni twa swa ku ni leyini ka wena mfowethu, u ni rhuke hi ntamu phakathi ka tiko, ene mina ni sweswi na ha rhukiwa hi vanhu a phakathi ka tiko. A mhaka leyi n'wana mamani, loko u swi teka nge hi macimba xin'wanani, u ta hola mundzuku u ta swi vona va ta ku fonela. U nga ha ta foneliwa hi lava va tivaka ku tlangaka na vona, u ta foneliwa hi lava se va tinyimelaka timhaka ta voho ta ntirho, porque nawe possible leswi u nga swi maha msocho, u kanyuluka ka life setora ante madozi wa ha khuluma ka life hi vito la mi wo ka ni nga tivi nandzu. Mfowethu, wena ka ka mi wa ku tiva wena msocho la ka ka mi wa ku tiva, u ngo konga kontanga vanhu va nga la ku na vanhu va vanyingi stereka la. A ni ma tirhisi madururu ya ngati, mbilu ya mina ya vava khoseti mina ni mu lahlanga mhaka wena. A vanhu va gwemula mun'wana mun'wana va li yena nga dlaya chapati, hi yelwe hi yelwe hi yelwe. Ni nghenile phemika ka khoseti, na fika ni nyima nyangweni wa khoseti, a vanhu va ni khepelela mufoto va ku yene layani xi xi mpfilumpfilu. Loko a ni va munhu mun'wanyana wa ku swi ma hi sweswo swi ya, hambi ku va nyawukeliwa vanhu ni patsiwa ni khumbi layani swi ku yini yini yini, wa wa se swa ku ta gama siku tshwa tiko hi mhaka wehe. Se mina mfowethu ni lava leswi ni tlhela ni ku gwela tolo bilele vupimisa wa ku a ni yo phuza gwala, a na ha phuzi gwalagwala, ni tshike khale stereka mina. Ni ku fonele mbilu ya mina ya ku vava msocho, u ni rhukisile phakathi ka tiko. Khoseti a ni mu lahlanga, khoseti sivalo wa mina, munghani wa mina, ni za ni nga mu lahlanga. A leswi hinkwaswo nga maheka laha ni yo sumira mina, a ni patsa na gundani, ni patsa na bino ka minchumu ya ku ni ku xin'wana ni xin'wanyana madoda, ni kombela ku ve ni mu ni khomisa. Va famba va landza vanhu hi mali ya mina, va famba va xamuka xavu hinkwaswo ni yo maha mina. Lavan'wani vo helekela ka swin'wanyana wanetu, mi ni rhwale lifo la ntlhanu wa vanhu. Khoseti phela a nga li vanhu va mina lava, ene mina ni yanga gwemuleni ku wena sivali a hi fambi hi tlanga. A munhu a kuma nandzu loko ni a fika ni ku xoweni, huma hi famba hi tlanga sweswi. A leswi a ni mahanga mina msocho, wa swi kuma khwatsi. Masiku a ni mu ligarela mina sivalo wa mina, ku a hi fambeni kumbe ni twa ku hisa. Ne na va ni ligarela, a nga li problema le. Hina hi famba hina. Ambo va ya ni ligarela ku sivali na xipeta ku xokwe. Loko na fika xokwe ni chayisiwa kumbe ni fa xokwe, a ni ta ku nandzu na khosela nga ni teka ku a hi xipetakulu. Se mina msocho lexi ni xi lavaka n'wana wa mani, ni lava leswaku veni u ni nyika rito la feedback la linene, porque mi loko ni pfuka la nyamuntlha ni ya kumandi ya xibutu, na peta cows leyi ni ya ta fika swi tsaleteliwa la hinkwaswo a ni ta hamba, porque mina ni swi halile phakathi ka tiko makwenu wa mina, mina ni swi halile phakathi ka tiko, wa swi kuma. Na mitlangutlangu ni yi lava ku ni timahela swa vusiwana la mina, mani ma hi ntlangu, hi ku loko ni heta ku tlanga a ku hamba ntlangu ku ni to xava nchumu kumbe ni to dlaya munhu kumbe ni to yini. Ni na movha yinyingi streka, movha ni nga na yo mina i fika dzowo yi twa movha hinkwayo. Manje a tiko leli nga ka lo ximbutsu, mun'wana ni mun'wana loko ni za ni xava movha a ku laha ku ta fiwa la, laha ku ta fiwa la. A ni xa ku komba swo ka ni xavi movha hi ku lava ku fa munhu, a ni aki muti hi ku lava ku fa munhu, a muti wa mi wukulu. Ni na vanhu handle, ni na timovha hi leti, a timovha ta ma ti ngheni mutini munhu. U heleliwa hi cred wena msocho wena, hi ta diva na mina wena.